En le Pa Hangte innkuan pen Topa thupha pia Kawlgam pan USA tung ta hi. Vung Lak pen college student hi a, part time nasem khawm hi. Pa En le Nu Zam pen full time nasem tuak uh hi. Vung Lak, sangkah na nuam i maw? Aw le nu, nang le ka pa zong na sep nuam ro maw? Aw le boy. Bye. Bye. Aw, Vung le nu, nang na nasep pai hun ta maw? He, pai ta ding. Aw, kei zong ka nasep pai hun ta lo maw? Nasep pai na nuam maw? Aw, nang zong nasep nuam maw? Vung Leng nu hong pai vo, hun tomno khat bawl khawm ni ei. Aw, hi mah ei, a pa, Vung Leng na pan bawl ni ei, hong pai ni ei. Late. Tung en khawm ni maw, i bek ei. Amen. Nu, kei ihmu ta ning ei, zing ciang tho bai ding in lai hih ding om lai, ca ta kician nitak ciang kikhawm ding ka ciang a. Aw, ai le, ihmu na nuam maw na Vung Leng? Nu le pa, Pa Khum te nitak an nek khop hong san ro. Aw hi maw, tuni Sani ni ci leng, khangno kikhop om ve maw, tua lap in kithawi ni maw. Ai le. Topa aw, nangmah in damnate nong piak manin ka lungdam hi. Ka laite, ka sang laite cidam takin na nong zawhsak manin ka lungdam hi. Jesu min suangin thu kong ngen hi. Amen. Pa Hang le Nu Pak pen nasem hoih nei-in nuam a sa mahmah hi. Lia Hoih Nu pen college student hi-in a pil mahmah khat hi. Aw, u nang tung ta maw, na bek hong la o. Aw, tung ing ei. Tuni bang meh i huan tam? Tuni an sai khawng ne leng cia bang ci sa na ia? Aw, hi lel mai ve. Hoih Nu na khop zong na gen dia? Aw, ai ve. Hello. Aw, Hoih Nu, tuni an sai an na ne ve, inn ah na om lo hi ven. Aw, hi ziau lel mai. Aw. Welcome to Hello Sushi. Hello. Here are the menus. Thank you. What do you have here? I would like to get ngapi and bai mi. Just do both of us. Okay. Any drinks? I'm good. Coffee tui. Okay, I'll have that ready for you. Okay. Wait a few minutes. Thank you. Thanks. Here's your ngapi and your bai mi and your drinks. Thank you. Good. You ladies may sit. Thank you. Nak gim ngei kei zong. Gim dan. Here are the menus. Oh, lungdam. Thank you. Pa Hang meh ci zong om ei luang. Wow, lim cia teng. Hih bang dan kici a? Mohinga cek. Oh, a lim pan lim tuak sa. Ya, lim tuak. Okay. What would you like? Ken mohinga duh. Ken sweet tea and dumpling. I share dia. Tun thaipi tawh dan pau ding. Okay, thank you. Thank you. It will take a few minutes. All right. Yeah. Okay, yeah. Na tuni bang hi? Kei swimming pool a pai. Wow. Oh, summer hi mah ve mare. Swimming pool kiai ve. Oh, mohinga mo. Oh my God. Pat ni e. Oh. Wow. Nam hoih kin sa. Nam zui mahmah. Hi bang sai ci don nge keng. Ai ve, Hoihnu pa tawh na kikum khop nung ei maw? Ci ni leh. Hoihnu pa hong pai dih ve, kong gen nop khat om. Aw, thu thak om ahia? Pa Bawkte nong sam in ah, nitak an ne khawm dih ci ven. A hiang tu nitak khangno kikhop om ci lo ahia? Aw, om zel mah ve mate. Tua khangnote kikhop ei tawh kisai kei, thupi kei amau. Khangnote na kikhawm le hi inte. Ai ve. En sa khong em in Pa Bawkte na, Pa Bawkte in sam ven amau na sa khong em leng hi lo dia maw? Ei. Na ci bangbang hi lo dia. Pai ni ei boih. Ei. Hoihnu, ko na pa tawh Pa Bawkte na ne dingin na pai nung ei maw? Oh, okay, na nuam sa ko le. Pai ni le. Bye. Ka nu le pa zong youth service tawh buai tuan kei. Kei zong lawmte tawh volleyball kimawl lel lo dia. Kimawl kiciang lawmte tawh hun nuam zang ding. Yeah, that's good. Good to see you, girl. Hi, good to see you. Tuni kimawl ni maw, good day. Yeah, yeah. Hey, Vung Lek, tun ciang lawmte tawh movie ven dia. Oh, kei youth service kipan ding hi ta e, nai 7 ai ciang a, nang kikhawm lo di maw? Tuni youth service. I don't have time for that, sis. Oh, tua na ci takin na la. Yeah. Kimu kik ni maw? Bye. Okay, bye. Hoihnu pa, nang tukum mei bill, tui bill, phone bill a vekpi na pia uh. Ka laisai sum kicing peuhmah kei, ka stock leina dong tampi tak bak hi ning ei. En zong sum zan na ding ci leng, en zong nik i deih a tam ve. Tua nik bek man na ci tak in dim ta lo dia, tua na ci leh a lang tuak in pe ni ei. Ai ve. Hei, ka mawtaw nong tai kha ve, nang en lo maw, hei hai. Hei hai ci mahmah, nang nu, numei hangsan. Koi kha ka ve, na mawtaw nong sen sa maw. Ke pai ci dang. Hello. Hey, Hoihnu maw? Hey, Vung Lek maw? Hey, kei Vung Lek hi ngei. Tuni kong hona pen maw, i ko youth service nei ding e tuni tak. Tua nong kikhawm thei tam ba ci leh ko youth service ciang pen ka man hun ciang activities cihte maw, Kikholhkhopna, thungetkhopna cih tuamtuamte nei in, tua pen nang zong nong kihel zo tam cih hong zasak nuam hi ngei. Thei lo maw, tu sung ka motor accident tawh ka innkuan sung senpi loh tawh daupai mel kei vaw. Aw, tua dan vai tuamtuam ahi leh hong telsiam hi ngei. Tua hang maw Hoihnu, Jesu in Pasian gam le dikna zong masa un ci hi ven. I vai khempeuh ama kiangah puak le hang aman hong zawhpih ding. Na innkuan kilem lohnate uh ahi zongin ah, nangmah i vai tuamtuam cih dante maw, biakinn ah tunpih lencin aman hong makaih ding aman. Hong zui pong leng ei ve, ka le na cih takin. Kimu ni ei maw? Okay. Halleluiah. Amen. Tuni youth service pai pen Topa tawh kimu ngiat ding, Jesu tawh kimu ngiat ding. Ina, phatna biakpiakna, Pasian pahtawi lungsim khempeuh tawh sungkhia ding ina, Jesu mu ngiat ding hi hang. Amen. Ina, phatna la tawh phat ni in, tua ciang thu ngen ziahziah suak ka tak ina, Topa hopih ngiat ding hi hang. Amen. Hong zuikhia in, ka khialhna le ka hoih lohna adingte. Hih munah Kha Siangtho hong paikhiatsak in, a kul lohnate hong zuikhia aw. Jesu aw, nidangin na gam le dikna zong loin ka hunte dang tuamtuamte ah ka zatnate hong maisak in, ka sangte, ka nasepnate, ka innkuan sang nangmah Jesu kong lansak pen hi. Ka mawhna hong maisak in Topa. Halleluiah, halleluiah. Jesu na min suang thu ngenin na tanu ading thu kong ngetsak ngiat uh hi. Hey, Bung Lek. Hi, Hoihnu. Tuni kikhop nong zot lungdam mahmah ei, Pasian ompihna ngai ngei. Tun banga suakta mahmah in maw. Banga le vai dangdang teng zong Pasian tungah banga muang taktak ni ngei. Lungdam peuhmah ei. Aw, tua dan khensatna na neih theih maw, hoih mahmah ei. Pasian in na mailam ah zong hong tonpih semsem ta hen aw maw. Lungdam ei. Tun bel Pasian gam le dikna zong taktak ni ngei. Bye. Hey, nupa. Hi. Ciam maw. Maw, zani youth service ah ka kikhopna uah Pasian in hong ompih mahmah in maw. Tua pen ka kikhopna pan ka ngaihsut zia le na ka muh dan kikhel e. Tua pen tun ka van puakte zang mahmah ta in tua pen bang dangdang thu om ta le maw. Pasian gam le dikna zon masa ding cih khensat ing ei. Amen. Topa tonpihna, hong tonpih ding cih muang ngiat ing ei. Hoi. Hoi. Hoi nupa, ei zong, Hoihnu, thugen hoih mahmah in ah ei zong Pasian gam le dikna zong masa leng, tua le nupa kikal ah haksatna om nawn lo ding in um ing ei. Mai maw, innkuan ah sungah i kisap pen tua hi. Tun bel innkuan ah ding ah Pasian khat nambat khat, biakinn nambat khat ah pai ding pen khensat hang ei maw. Nuam hang ei. Thu ngen nei leh Topa tungah. Amen. Amen. Nu Zam, no innkuan noptawt kong sak simsim hi dan a Pasian thu le dikna zong masa na ciang voi ve maw. Hi mah ei, hi peuhmah ei maw Nu Pak, Pasian gam le a dikna i zon ciang haksatna, lungkhamna, buaina om lo hi loin, ahi hang tua thu dangdangte sang Pasian gam le dikna i zon ciang Topan hong gualzawlpih ahi maw. Hi mah ei. Pa En. Pa Hang dam maw. Pasian gam le dikna mah zong masa leng nop pen ei mah de. Hi mah ei, nidang in ah kei zong leitung nate na zong kha, ahi zong tun Pasian gam le dikna ka zon tak ciangin ah tua sungah lungnopna, lungkimna, khamuannate om hi. Mate a lian 6 neu 33na sungah Pasian gam le dikna zong masa lecin a dangteng piak thei ding a cih pen mansa mahmah ing ei. Luai, amen, amen. Man luai, man. Bung Lek. Hi, Hoihnu. Hi. I maw. Pasian gam le dikna a zongte mah mi hampha penpen hi mate. Ya, hi lua ei, nang le kei zong Pasian gam le dikna a zong a i kihel khak maw. Pasian thupha taktak hi ei. Ya. Hi mah ei, Jesu sungah ei teni mi hampha penpen hi mah hang ei. Amen.